Hello, maringphāli khalei. Arui hiyang i hi Lumi Spa sāsei da leida khaleine. Device hili leida lei ko. Khiwuivang khalei jilaga, akhama hi ishi university wui program akha leida khaleine wo. Ishi university wui first ever convocation hi singkharei da. Chieina i hi masters kupsangkahai 2022 eina haophoklaga 2025 rāshungda wui masters kupsangkahaibing chili ngarumserlaga batches mati yang hili convocation khuikāmirei da leida lei. Chieina akhamava formal sālāk eina, kyoda ithumli traditional dress kaja ashiwui, Meiteinaobingla ashiwui, laga ithum tribal naobingla da, kaja ashiwui traditional dress eina rāmilu da hāngda leiye. Chieina arui ina shaksa phokhaine, pung 8li rānanglu da hāngwo. Chieina asam rākahaire, ara samthā khuilaga, pilaga ngathor shong chi shaksa khuilaga vāre. Ai, sāngarumnaosei yo. Sāda zang sākalo laga cleanser pa hili leida leiye. Ga hi achava mist eina sāki jine kha da spray akhong kupai kha va chili da tari sanglaga sāyi khavai ya. Iva firstly sāyilaga sāngaimei khavai na khalei jiakhava mavāpeimeimana wo. Spray mai na kasā chi chiliva amai ashi da proilaga sas ashi amai i, oh, kha chi marangkha arui da program mazang phungrei chili khava nya shong eina katiti na hong rānsang mamanai khava atam chi chāmeida vāzangrara wo. Ya atam chālāk eina rālu jilaga ithumla khuilāk eina vāzang chi masāngai chiya. Chieina arui ngarānsang phokhaoke da sāda khaleine. I ashi amai da, i khuihaoke yo. Hi khuire. Ara hipa hili vunava. Oh, sorry. Direct mayingasakla. I. Pa hina tiaoka. Thāda sāyao yang. Laga chiwui einava Lumi Spa cleanser pa chi. Hi athumna hāngda cleanser any mashichinla Lumi Spa device pawui cleanser eina shichin papamlu da hāngwo. Thāphaoke yo. Haila. Okay. Ada first iva, hithāda i vāngasakserla yang tara khalei apam chili. Ada i vāngasaka cleanser pa chi chāyao, chieina thāda haophokhaowa. Tara kateokha yumei khava amlao chi shokmei. Okay. Hithāda sākalo jine. Ina i sāngai eina sāsā da yang. Hithāda sākalo yang. Teokha thengai khava, shop sālaga, pa hina teo sāyi lios. Mailila. Ringphānai nathumlila kha sāyangsakngainai. Laga ina hi sāda khalei chi, nathumlila hāngkhangai chi main sāda i khaleilakha pimples rākashok chi, da products khikha sāla maningmana ko, advertise sāla maningmana khava mathāida nathumla kha theingaisā khava da iwui vang phākhami chi, Atomy wui yang. Aming chi khi to. Acne expert. Atomy wui set akha leiwo khikha, acne wui da chieina chipa chi singlaga phao kachāng i bottle thāda set khani kathum khalei singwo chieina phāser kahaina khaleilakha va hithāla marnasai, hithāla marnasai. Chieina ara main thāda blackheads pa hi marsā chieina hipa hi rāda chieina ringphānā hai. Hi phāsangwo, phāsang thei. Tuiyum tuiva leilakha thengleira. Thāda ngayā sāpi khava ngathor shong chi mairi thāda katei chi dry masāmei chi. Kha hikathāwuili ithum blackhead sālei khava mairi thāda tei khava theida lei yang, chi chi vānsangnaiwo. Ina ithumlila kha chi yangsakngaiye. Worth sāye aman saklala. Laga athumna shichinda lei chi. Chi zingkum khani langhaila zange chida lei yang. Ina akshi khuisangngai kava da. Kannana chi. Akhmorla sāpai. Amlam shoklāk thura. Ya mai makhana sākahai ka. Ringphāna te sākhanganao chi. Oh. Ai, ta. Aruila kha khaleiva leifei, ila kha thang kachida masārarmana wo. Eina, ta wei cha. Chang apāngva ho. Ya paint sāthei china ne, arama kashut taora. Oh, sāngna ta sāpamai mai te. Sāphok kahai kha ringphānai ta sāngai shon kahaina. Yaora. Aka kupai kha vai vai yang. Oi, thāda kashok haolaga, tengdeda. Tara ina pheotaos, ashiyo. Mai tap taira kho. China pheomthaira jiakhava, thāda stand da rāmiwo. Kuipa chingda yo. Laga, pa hinava tissue akhali thāda. Pailaga thengsak haowa yang. Laga shichinra china. Pheokhamda atamli pailaga use sāpai. Sāda haihaolaga. Tap, tap sāra ya. Laga any mayawui skincare khikha sāsangpaiyo. Iva pai stock face mask eina sākhava pemei jithaiwo. Kha nana nawui moisturizer leila, night cream leila, chikhani chithāda teisangngai khala mayar. Chava sāki shini kha chiva. Chiva isa yanghaowa ila kha iva mashichinyang, mashichinyang sākhrung. Sāda sāda. Iwui room na tangmangna ithum thāda matheithu jina. Sink khala ringphāmei kharo. Thā chiyang. Chieina thāda khamathā kaphā khalei theikhava share sāmingaroksa chieina. Ila kha ri thāda random sālāk eina video pa hi kapai. Ajava akhamawui program eina ngarumlaga kapki da sangki da ning chi kha ri chi sāngna da sāpamai da. Thāda hi pa hi mai shokhaoki, Lumi Spa sākhanganaowui da video shokhaoki da phaninghai. Thākha hi naplaga napsangai da napsanghaoki yo. Ringphānai. Makuine ya. Ko 15 to 20 minutes. Da face mask, sheet mask bingva. Oh, hi post matālāk thura. Cha. Oh. Chieina nathumla kha Lumi Spa try sāngai leikhava, thāda ngahānrāmi rāsālu, ina Instagram handle thāla sangmi sāki yo. Laga iramlila kha try ungsāpaira. Dukan ya. Os. Ui, thāda tangos. Mai cho sāda sāda ningshinaira ko video yangkhami vang. Phāmei sāhaosei. Akhama samphangnaosei.